tii yakona yozomunguwai ratotipaka zote ratotipaka raisi rakona rochizoryiwa nguwai igumuri rakadai muna yerakiti nehuku yakona usati mwatocheka jongwe rakaatapa mapende kurasikanana batiwe piriviwe amuna igumuri rakadai ndinozviramwa dai ndisatipati kumukake ndisatipati kumuka ndatokotira pera ndabatwa ngohope kuti ndinonini nisoro rangu rotopanda amoni maoni maronda ari pamuromo dai ndisatipati orokona zora tipaka igumuri munoita panapa chini ndinozviramwa andichatoti ndionini zvenyu zvomakisimusi zvachatozvidi andichatozvidi maraisi enyu bikai sadza ito ndibikire kari kasadza kemukosa ndono kuti onini ndirye ndono kumonini zviro zvangu zvimashekisheki igumuri rakadai munombopata ngidai atizvidi ndingatoremba ndochedai chini chakadaro chii torai zviro izvi uya mutoro mugadziro kumbayambere vantu kuti kwemere kuti vantu vatange kuhamba indai kuti kunotonaya noti popupwa banza inototoma namwari munondishisha ngeidaro andidi zvokureketa uya mutoro zviro izvi ndianorapa ndinoreketa apo vantu vatoenda munombodaro ngendaa yenyu mwamborye chinomuonini mwatorye mabuya kani yerakiti igumuri rakadai inenderekete iyezve inga mwaende kotontere makurukwe babangu dziyawe mwatoshanda akawanda ya mwamona mugwenga umu yonokura neyanaya aite kubudisa nemakurukwe kudai ponake inga mwamaonenipe kudhaya mwakapesiri kumarika makurukana yakapesiri kunaya kudhaya mvura ikubudise makurukwe zvakanaka idai maone chokuonini chakamba zvekurya papa indari ndotode chisadza ndono kumwe zviro zvangu mashekisheka angwani igumuri rakadaro zvakakonza